Niespełna 2 tygodnie temu otworzyliśmy naszą najnowszą wystawę czasową Wszystkie miłości Wyspiańskiego, a ona już teraz cieszy się ogromnym uznaniem z Waszej strony. W związku z tym mamy dla Was niespodziankę. Zapraszamy serdecznie na bezpłatne oprowadzenia kuratorskie, które będą odbywały się raz w miesiącu. Najbliższe już 29 listopada o godzinie 16.